Vollen Engagement, dat muss ee mol soen. An dann natierlech, Dir hutt et grad gesot, esou vill Leit mol erëm beieneen ze gesinn. Wat ass dat fir e Gefill, grad fir Iech, wou sech elo esou laang domadder huet misse beschäftegen och an nach ëmmer beschäftegt mat der Pandemie? Dat muss dach awer schéi sinn. Jo, dat ass dee Moment, deen ech mir schonn immens laang wënschen. Ech hätt mer gewënscht, et wär ni anescht gewiescht an. Immens Bild, mol endlech hei d'Diddelenger Gemengeplaz erëm esou gutt gefëllt ze gesinn. Jo, mir waren éischter gewinnt, dass dës Plaz déi lescht Joren eidel war. Also natierlech esou voll ze gesinn, grad am Kader vum Télévie mat dem ganzen Engagement vun eiser ganzer Diddelenger Communautéit, och mat den Diddelenger Veräiner. Ech mengen, dat ass e ganz, ganz gutt Gefill an ech mengen, d'Plaz war vun de Mueren un gutt gefëllt. Dat weist, mengen ech, och, wéi Diddeleng zum Télévie steet. Absolut, an et war och e ganz ofwiesslungsräiche Programm, en immens multikulturelle Programm hei op der Bühn. Ass nach ëmmer, et ass jo nach net fäerdeg. Absolut, ech mengen hei sinn eng ganz Rei och Banden opgetrueden, och eng ganz Rei Veräiner, déi och e bëssen dat wat Diddeleng ass widderspigelen, déi Multikulturalitéit. An ech mengen dat ass ganz, ganz flott, dat ass och ganz, ganz flott Bild dat mer hei zesummen ofginn. An da kucken ech eng Kéier dohannen op eise. And the living is easy. Fish are jumping. And the cotton is high, oh so high. Oh, your dad is rich and your mom So I'll never let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Trouble is a middle name, but in the end you're not too bad. Can someone tell me if it's wrong to be so mad about you? I swear that you should hear it, it makes such no minor sound. Not even sirens, not even.